Dia tahu sih. Ayam. Lane departure. Oh, ini slime land. Slime-nya. Nih, warnanya mau apa? Salah strawberry wanginya. Oh, cobain. Terus ini rose, bunga mawar. Ini bunga rose. Oh, bubble gum. Ini ya? Bubble gum coklat. Ini bubble gum. Cek. Warnanya orange ya. Warnanya orange. Sekarang traynya di bawah digesek. Kamu suka warna apa? Suka yang mana ayam? Boleh sampai full. Yang mana? Campur-campur boleh. Mau yang mana aja? Kalau susah pakai ini. Naik. Cheers. Apa itu? Churchill? Oke. Kamu pilih 3 warna yang Apa itu? Tuh, ini beda lagi. Wih. Tuh. So cute. bikin dulu setengah. Tuang. Lagi. Oke, cukup. Kamu aduk lagi. Aduk lagi. Wow, bagus banget. Nah, diginiin lagi. Biar kecampur. Ya, gitu. Tarik-tarik. Iya, dicampur. Iya, dicampur ya. Belakangnya ini. Satu lagi? Ada nggak? Satu lagi ada yang nempel nggak? Oke, ini. Sekarang pertama kita harus bulat-bulat dulu. Kalau udah bulat-bulat, kamu titisin pelan-pelan. Kalau udah ambil atas kamu, taruh ke atas pelan-pelan. Isi dulu saya tangannya. Terus kamu lempar. Wih. Tuh, bagus. Sekarang kamu yang bikin ya. Jangan dilepas, nanti lepasnya ya. 1, 2. Apa? Belakang. Taruh dulu. Tempel-tempel gini. Gini belakangnya. Nah, ambil ini. Satu, dua. Hup. Pegang. Kamu tarik ke bawah.
It's sparkling. Sparkling, ya. Buka ya. I want to put it. Sini. Yang satu lagi mau rainbow. Sudah?